Таштып аймааның чуртағҷылары ӱнетін чаа операция араласчыларына полызар чӧрімде уғаа ӧткін араласчалар. Чыл пасталчатханда бюджет организацияларының тоғынҷылары пір кӱннің чал ахчазын чаа тиріглерін аларға пирібіскеннер. Пу оңдайнаң 830 муң салковай чыыл парған. Ағаа хоза аал чуртағҷыларының ахчалығ полызығ кірче. Іди чааҷыларға радиостанциялар, тепловизорлар, дроннар алып ызылған. Аймахтаң гуманитарнай полызығ тимнелген. Анда ас-тамах, имнер, чылығ кип-азахтар, маскировка сеткалары полған. Ана андағ сеткалар чаалазығ парчатхан чирде уғаа тың кирек. Чир-суғҷыларыбыс оларны кӧп ыс пирерге сурынғаннар. Пу тоғысха прай даа аал чӧптері чапсынған. Аймахтың ӧӧн библиотеказының тоғынҷылары пос туста ідӧк сетка палғапчалар. Хоос олаңай ла салылбинча. Ӧңнер чылның тузына килістіре поларға киректер. Чайғыда от-кӧк чаламалар палғалча. Окоптарны, пушка, танктарны чабарға, оларны дроннардаң чазырарға уғаа килістіре. Тынағдағы кізі Геннадий Тартыгашев библиотеказар удаа кил парадыр. Газеталарда олох ла чаа операциязындағы киректер хайди парчатханын хығырча. Ағаа іҷезі чоохтаҷаң полған, хайди ирткен улуғ чаада чон армияа полысхан. Ит ысчаң полғабыс тіпче, тортып ал, хурғадып ал, ит ысчаң полғабыс тіпче чааҷыларға. Пістің аалдағылар, тайғадағылар, городтағылар ідӧк полысхан полбас па зе. Олар даа табырах пу немец фашистерді чох идерге. Олар даа тың удаа полысхан полар. Пос киреенең айғасчатхан Дмитрий Круговых тоғысчыларынаң хада сапёр хоосхаларын идерге чаратхан. Оларны чааҷылар ыырҷа турғысхан минаны алай ба гранатаны чох идерінде тузаланчалар. Чаа парчатхан чирде хайдағ ла киректер полбинча. Хоосхалар полызиинаң ниме оларны посха чағын тартып аларға, алай ба ікінҷілестіг нимелерні орыннаң тибіредібізерге чарир. Пу наада аймах чуртағҷылары макулатура чығаннар, пу чӧрімде ідӧк ӧткін араласханнар библиотека тоғынҷылары. Олар тузаланыстаң сых парған книга-журналларны пиргеннер. Ахча чааҷыларға полызығға ызылған. Таштып аймаанаң ӱнетін чаа операциязында аралазарға 96 кізі хабылған. Олар мобилизация паза контракт хоостыра, ідӧк пос кӧңнінең парған кізілер. Ачырғасха, 11 кізі махачылар ӧлімінең чат халған. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.